soy fiel a mi estilo. Quería presentarle hoy este King 2280, el modelo King legendario, Made in USA. Realmente es un muy buen instrumento. Ustedes saben, estuve presentando ya 2 Besson y lo dejé solito este muchacho dorado para presentarlo solo a él. Es un King Made in USA, es un excelente instrumento. Les cuento un detalle que me llamó mucho la atención: la proximidad, prácticamente menos de una cuarta, para los que conocen ese tipo de medida, del decay a la salida de la campana, por lo que te da mucha proximidad al oído, ¿viste? Y te vibra cerca del cuerpo, cerca de la cabeza del instrumento, ¿viste? Entonces eso te da como más conectividad con el sonido que estás produciendo. Es mi experiencia personal con el instrumento. Este instrumento lo tengo hace un par de meses. Surgió la situación de que estéticamente tiene muchos detalles. Se lo voy a decir en criollo. El instrumento se estaría, sin ningún detalle, yo lo estaría vendiendo en $2000. Después del precio lo hablamos en privado, pero para que ustedes entiendan de qué estamos hablando. Es un instrumento que tiene un excelente sonido, muy buena afinación, suena en donde lo toques. Ahora vamos a ir tocando y van a ir escuchándolo. Igual la idea es que lo vengan y lo prueben. Se van dando cosas. Evidentemente, si yo en el momento esto lo termino de poner 10 puntos, va a salir al precio que dije. ¿Entienden, muchachos? Porque es un instrumento que lo vale en todo su sentido, es muy buen instrumento. Mucha gente me agarra y me llama y me dice: no, lo que pasa es que yo lo vi en una página internacional y lo encontré en, no sé, $1500, en $2000, o hay gente que me dijo: no, yo te lo encontré en $800 uno de los instrumentos, por el beso me dijeron eso. Pero yo te planteo: bueno, está bien, fenómeno. Hay que pagar impuestos aduaneros. En Argentina, la ley de aduana te obliga a pagar el 50% del valor declarado, el valor de la factura. Si vos querés entrar a los parques con este instrumento, no pasás campante, sino que decís: venga para acá, a ver, presénteme la factura donde usted compró ese instrumento. Entonces esa idea de que vos planteás: no, pero a mí lo regalaron, no es muy adecuado, ¿viste? Te lo van a tasar al precio que ellos consideren. De ahí no va a ser menos conveniente que si presentaras la factura de compra, ¿viste? Entonces yo te decía, si lo plantás al precio, supongamos que vos lo conseguís a $800 en Estados Unidos, con el que vos te vas a Miami y lo conseguís en $800, después vas a tener que pagar $400 más de impuesto aduanero, o sea que te salió ya $1200, más ese costo que fue ir hasta Estados Unidos, ¿viste? Bueno, si no, pero lo voy a hacer con un amigo que me lo va a traer, y seguramente también le vas a tener que dar algo también, ¿viste? Entonces se incrementa. Esto no es de tan fácil acceso a este tipo de instrumentos. Yo lo comento así abiertamente porque sí, me llovieron un montón de comentarios de ese tipo, y le digo: no, pero mirá que yo no te estoy currando, yo te estoy diciendo las cosas como son. Yo, para que estemos en claro con el tema de los valores de los instrumentos, hay gente que piensa que un instrumento, puedes comprar un instrumento así por $30.000, y no es viable, no existe una cosa así. Yo las cosas por su nombre, porque me gusta que la gente entienda de qué estamos hablando. Estamos hablando de un instrumento semiprofesional, que tiene 4 pistones, que se suena todo. Lo estuve tocando en el trabajo con mis compañeros, tengo muy buenos músicos alrededor mío, y ellos me decían:
de los 3 isofonios es el que más suena, el que tiene el sonido más grande. Que venga a probarlo, va a probar los 3 instrumentos y se va a dar cuenta, no, mira, sí, este es el que más suena. Estéticamente tiene detalles y hay que verlos. Yo tengo los contactos para que vos estéticamente lo puedas solucionar no invirtiendo mucho dinero. Obvio que no te va a salir gratis, pero al valor del instrumento lo vas a pagar barato. O sea, con arreglos y todo te va a salir barato, porque es un instrumento que hoy por hoy no lo vas a poder conseguir. Fíjense que yo no hago en los videos anteriores tanto hincapié en defender el precio de un instrumento. Y me gusta que la gente cuando se va de mi casa, cuando viene o cuando llego al lugar y les dejé un instrumento, que la persona se quede chocha. Y vos cuando digas, no, el loco Visa me vendió un instrumento, un espectáculo, el instrumento que me vendió. Y este es uno de los instrumentos de los que yo te puedo decir, te vas a quedar con un instrumento para toda la vida y chocho, igual vas a meter plata en este instrumento para ponerlo lindo, te va a quedar un cañón, algo divino. Bueno, vamos a escucharlo, muchachos. Vamos a hacer una escalita, escuchamos el tema anterior. Y bueno, espero que les haya gustado. Vamos a hacer una escalita. Descendente por ahora. Bueno, ahí escuchamos desde si bemol todo el registro hacia abajo del instrumento. Es un instrumento que vibra mucho, que suena realmente con mucha potencia, es digno de tocar. Así que bueno, los invito a probarlos, muchachos. Siempre les dejo mi teléfono, que es el 11 55 86 53 80. Si me quedo hablando de este instrumento voy a estar toda la noche, así que lo dejamos hasta acá. Mi intención a posteriori, muchachos, es empezar a hacer algunas entrevistas. Voy a buscar algunos referentes de bandas y orquestas que nos estén contando un poco más de estos instrumentos que tanto amamos. Chao, nos vemos.